Es 8 de diciembre, amanece lloviendo en algunos sectores del norte de la República Dominicana, como usted se puede dar cuenta. Así que muy atentos al que se movilice en esta parte del Atlántico, porque en esa zona se están generando precipitaciones por la cercanía de un sistema frontal. Pero en la tarde las lluvias entonces se trasladan a esta parte costera del Caribe. Como usted se da cuenta, aquí en la capital, San Pedro de Macorís, La Romana, Monte Plata, aquí se esperan precipitaciones y otros pueblos del interior del país.